Kok borok tei hukumu mission bai lua jijak srai srai kok borok samani sal palai jaka Februari 2024 salmari chasalo kok borok hukumu mission ni mothani adong juk songrok palaika srai srai kok borok samani sal panda songchajaka Dr. Bijay Debormani nokni noklao tei tongbaika rengkereng seikereng rok kok borok no teibo kotor khlainani phuarnani bagai kok kechalaika pandao kok borok kok mani kok no sekangai telangna bagai kok lam salaika mani kok borok kok no komorna nergalak obahino kok kejar laika srai srai kok borok samani sal palemuni pandani bisingtei srai srai kok borok sal ba tinini je srai srai kok borok sarani bagi sal palai jakpani oba haike tinini oberamo juda juda school dungrok rogo oba haike srai srai kok borok sarani oba hairo kono saito mongte wan sumung boba hai wan sukto tini chung je yapi changmani srai srai kok borok samani sal hinai kok borok hukumu mission ni luaji bai tini jora songsa jaka ni nogon songsa jako chung tini chikon the khlai songsa phano oro sibi chung kok biti chini hai tiprasa de tripra haste kurungoi chen joto kok borok hamjane takubu chung I kok tuma eba kok biti afna mu chungo je tabu chung taklen simi chung je I je yapi chung senan chengkha je kaisa obo kaisa chobano srai srai kok borok samani salok kaisa chobano o chobano chung buskango langni ma thangnai engka I chobang kha kok borok no mothang tonani kok borok no tai hamsagnani kok borok no komoria khai tonani tai kun kok borok no mugli korok khai kok manjui hai hindi kok jakoni indian jakon ta hai language saibo kok hai I hai sakwa thangoi tonani kok no mothanani oboni kaisa samai ni salokha srai srai kok borok samani sal tani hingkai chung tau ni sal chung tam ta nugjak tong kok borogo kabang ma buini kok habi tong hai kok jeke muksa kon sa ingraji phane hindi kok wanche penjat sai sai to oja kabang ma kok khai hapai kok khai oja kase je jeta chini kok thayo tongo chini kok boroni kok thayo tongo kok boroni khutrugo tongo o kok thai no chung salayawe buini kok thanawe je kok thai tongo obna chung tisa orja thepai dio obti khai chung kabang ma chini kok thai ro kamai tongo obrong no muthana bagoi kar ono muthang bai hangai chini kok salsa belai khlai obo buini kok bai kobol jagoi obo kamai thangnai aga kaisa kima singsa tamui tongka chini kok borni bagoi obni bagoi chini boro sister ne bagoi tini idu ajima enkai khakle khali simi joto rung nok rogo joto kami amchai rogo obno সংসার জাগনাই চিনি বড় রক অবন পালাইনাই তাই সাই সাই কক পরে পান্ডা এঙ্গে কাইসা অব যে সংসার বানি কক কমিশন বাই যে অব চিন চিন লো জীবনাই যে সংসার খা অব কাইসা জব আমই কাসানাই কক বন থাংনা বাগয় কাইসা কতমা তিনি চুং তে চিগম বেকন খাইকা খালি নিসবি চুং তে ব কটর খাইনাই অর সিমিয়া অ খালি কক হুক মিশন সিমিয়া যত নিনি বেবাক বা পলিটিক্যাল পার্টি খানো তো থুংরুং বদল ফানং থং ini NGO phanang tho khalikai ei je haba paija tipra hamkai motha brok khai brok separate brok juda khlai brok khai lenai ei ni epingo oirong ni brok khai lenai abakai joto nini juda tam to sara til tini pa tripra wo rung nok rogo kami amchayo chung opti khai kasar chung tamne camping chung jel lenai ya chini program sisar ni je chini program chung na maro nai sai sai ke salai ni biji dan jalan ini ang cing chung ta chung bos dari ni jefroan mugul ke bang mak phai do anaro jon pro hoito bosai bai bihik phailio eba nini bosa bai bua phailio engke brok sanoi thamroi brok ko wanji saya ama ani hom mari mangga obdi saleo mane sanoi thamroi bata brok mugli busu bang ba akhirnya apa masih di broketan ya salah lah ya gue ini cung salah engkai bro engkai mungkin ini cung sini kok brono cung berarti bukan hamjang orang mujak engkai orang sini cung besar makai naik mat betul naik sini bahkan sini tuan sumuno cung lo je apa tipe tahu sama nih je 14th century sini Sukleswar Banaswar Phayoi ini sini buakra dhormani kono family goi ras malano kok boroni simi kok manji jengurika noing mani simi kok borno rupai rika opron simi kok borno je suklana boga je tam jeng mani tapu bukin bele chung order tini rumah ko scenery ya tamri ya ticai pun khai je ya tam khai je ya ini sign board ruk je ya
kami amsari bumuro srai thangbeika tini nini jakrang bang sobi mura tini nini gumoti tima kormoti tongmani ni yang koino kosom timbo tima tongmani nini saidra kai haura kai saidra tongmani burung pilja beka le bung pilja kle mu pilja go kami amsari burung pilja beka hani bung pilja beka tong thani bung pilja beka hasu khajani bung pilja beka kai chung pesa orang sini chung kibli ma pasang ya okno ane tini sini kau hukun sini kau hukun sini tini kau ya permong sini kau biki kai media orang sana ani kau bong tongai tini ni je orang ni je kau biki oke fine orang tin jot fine jot orang tini kecorak kata jauh jalan deh jauh kau rok salah naik tam fine naik kai abo sini cipra hasti kurung kai office jap tu non bisin tiga message tangtung yang kai cini berapa kai inspiration mana untuk khasang mana untuk yang kai kalau itu step foto play apa tidak berapa cing bebas tidak berapa no apa jauh tu cuma tiga pasal kau berok sana dah kau nak coba lagi yang kai asuran ini kau kai orang tahu ini dia ini bunyi kau no solok nawai cini kau apa mani ta buini kon kisah bisa yang yagra dia berarti saya tam kelai kok boy kelai cin kok apa nih kok boleh cuma mamat nai cin kok brogo puri ke kaisa kok brogo terus kan buini kon cuma nana ba boleh kasih tak ya coba ada beli saya saung beli au cin kok brogo nak boleh nai kan nunggu aja sokat sebenarnya ba tahu ini aku lihat cini sokol dia promo sinero rok ini kok brogo sah ba au betul salsa brogo sok sale mana nggak Hingga saya teh pak kok berapa kon kami coba jadi kami cari itu tung berapa nak teman nok lama jadi muski petrek hasil guru le muski petrek hasil ini siapa umur cari itu tung saya sebab tahu mana aku biko muski petrek muski tomar guru le tamu nok lama jadi muski petrek hasil kok ibu sung kabar saya sudah orang awak kan pun si kok makan cái chung gì tao tôi chung gì đấy mà thằng gì vậy có quan gì nó sọp na nào vậy chứ có cái thằng mong thằng tàu cái thì ní cá cái bò cá cái má cái mà ní ở cái mấy thằng ngoài này yong chúng sao mà ní ở cái mấy thằng này cá mama tôi cấp cái má kha ở cái tiệm sinh ra này cái ở cái lấy chung ở nó chung sát cái sao ở cái sao ní cho mà hay mang này linguistic movement này ở cái chuyện bị sinh gọi chuyện có bắt thằng ngoài tông rồi chuyện hú thằng ngoài tông này tại chuyện suy mong này bị sinh thằng ngoài tông này cái अब कैसे दुख है क्या ये 21 फरवरी तो अब तो हायु कुरुंग गई मानी कॉक ने पाल जाता हूँ वर्ल्ड इंटरनेशनल मदर टंग डे क्या चुका मतलब अपना चुं बुझे मदर टंग ने वाटो क्यों चुका श्रेय कॉक बरको सामने साल ने चुकला है नहीं अब ini no jung di kok commission अब di kok jong lai oi tini i pandan song sare oke tam se jung tini ni salo salsal bagi cini baru cuma butuh keren mana, butuh keren ni. Jadi kau berapa nom cuma saya sai mana? Kia apa nak bini kau cuma rasa apa nang ya? Macam bini boram narugai, bini jauh tu kisu, cuma kau saya cuma apa nang ya? Cuma sai mana? Jadi tak kurikan cuma saya kau boleh cini kau berapa awal tu hitam teman yang kisah, cuma ketal kau tu senam mana? Enggak tahu tunggu. Kita cuma tadi bini kau sana bini kau sawi cini kau nom hari senam ni, cini kau nom rumus senam ni. Kau ni kat, cina kau brown kat harbong tu lagi, cung salsa mudah kaya tamu, hingga korsa borok jadi salsa tini tiap korsa borok sorry yang jauh di insaka, ini salsa jadi cina borok nak saya kok salah hari makan le, gen bim kau kasih poin tu habis hari, gua warson hari, aku ini beli, angkau gua jadi kau borok saya mana, oh salsa ni poin tu ta, bini lang mana poin tu angka sana, aku kaya apa sih?